السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Takulandirani kuno ku Free Online Madrasa. Ino ndi episode ya chitatu mu chigawo chathu cha zinthu zoononga chisilamu. Mu episode yapita ija timafotokoza ngani yokhudza ashiriki, ndipo tidayitambasula kuti shiriki ndi chani, tidapereka zitsanzo zake, komanso tidayankhula mmene shiriki imabwerera pa munthu. Mu chigawo chino tifotokoza naqidhu yachiwiri imene ikuchokeranso ku shiriki komweko, ngakhale kuti iyoyo imavala jekete ina. Tikati kuvala jekete ina apa imaoneka ngati kuti sili mu gawo la shiriki, koma kuti ndi shiriki yomweyo. Ndipo maulama nawonso adayipatula ndi cholinga choti ayitambasule bwinobwino, chifukwa zikuoneka kuti ambirinso mwa asilamu akuchichita chinthu chimenechi. Chinthu chimenechi ndi man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'id, aliyense yemwe waika pakati pa iyeyo ndi Allah subhanahu wa ta'ala mikhala pakati. Yad'uuhum, iyeyo namayipempha madua imeneyoyo. Iyeyo mikhala pakati yo namayipempha kumayipangira madua. Wayasaluhumu shafa'a, ndi kumayipempha chithandizo china chilichonse. Wayatawakkalu alaihim, komanso iyeyo namakhala akudalira pa mikhala pakatiyo. Kafara ijma'a, ameneyo wakanira malingana ndi menala agwirizirana masahaba, komanso matabi'in, komanso mataba'a tabi'in, komanso mataba'a tabi'in wal ulama'a min ba'dihim. Ameneyo ndi kafir. Iwo sadangozinena zimenezi kuti munthu uyu ndi kafiri popanda kubweretsa umboni, chifukwa sitingamunene munthu kuti ndi kafir pokapoka munthuyo anenedwe ndi Allah subhanahu wa ta'ala kuti ndi kafir. Ndi Allah mu sura Az-Zumar, sura 39 aya number 3, mmene mwakufotokoza kuti walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, ndipo anthu amene amatenga pambali pa iyeyo Allah awliya, ma friends, abwenzi. Qalu, amayankhula iwo, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ifetu sitimawapembedza iwo. Ifeyo mikhala pakati iyo sitimayipembedza, koma kuti chimene timafuna ndi choti itiyandikitse kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iyoyo ndiyo yandikira kwa Allah, ndiye timayipempha ndi cholinga choti itifikitsire kwa Allahko mapempho athu. Koma inna Allaha, Allah akuti ndithudi iyeyo Allah, yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, adzawajaja, adzawagamula, adzawapatsa chiweruzo, yani pa tsiku la chiweruzo muzimene iwowa adali kusiyana. Iwowa amasemphana ndi anthu amauza ti ya izizi sizoti muzizipempha, iwo amati ya izizi tizizipempha. Ndipo chifukwa ndi padali kusiyana pakati pa anthu ompempha Allah subhanahu wa ta'ala ndi awawa opempha mikhala pakatiwa, Allah subhanahu wa ta'ala adzapereka chiweruzo chokwanira. Inna Allaha, ndithudi Allah, la yahdi man huwa kadhibun kafar, ndithudi Allah saongola man huwa, yemwe ali kadhibun, wabodza, kafarun, komanso wokanira. Kusonyeza kuti aliyense amene waika pakati pa Allah ndi yeyo awliya, amene yeyo akuadalira kuti anthu amene andolungama,
kaya si anthu ndi zinthu zimene iwowa amazidalira, ndikumanena kuti izizi zimangotiyandikitsa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, adziwe kuti ndi munthu wabodza komanso ndi munthu wokanira. Izi akuyankhula ndi Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo maulamawa adangobweretsa ayayi ndi kuyifotokoza kuti munthu amene waika pakati pa Allah ndi iyeyu wasaiti yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alayhim kafar. Ndiye tikaona mukufotokoza kwake Mujahid fi qawlihi, mumawu ake Allah subhanahu wa ta'ala kuti ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ife sitimawapembedza iwo maauliyaa kapena mawasait, sitimawapembedza koma kuti amangotiyandikitsa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amangotenga zopemba zathu ndi kumpatsa Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, adayankhula Mujahid, hadha qawlu quraishin, awatu ndi mawu ama quraishi, taquluhu lil awthan, amene amawayankhula pa mafano awo. Akamapembedza mafanowo amanena kuti mafano afeyo sitikuwatenga ngati ni milungu yathu, koma ndi amene akukatifikizira uthenga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngatinso mmene amapangira anthu amene amapembedza mizimu, amapita pa mizimu paja ndikukaperekapo nsembe kandi zakudya kandi chanda, amanena kuti mukatifikitsire izizi kwa Allah, zimene tikupemphanizi koma tatengani izizi mutani muzilandire. Waman qabilahum yaquluna, komanso amene anabwera mbuyo mwawomo amayankhulanso chimodzimodzi, yani alyahudu wan nasara, ayuda ndi akristo, amayankhula zimenezi lilmalaika, pa angelo, kunena kuti tikupempha izi mu dzina la mzimu woyera. Mzimu woyerayo ndi Jibril alayhi salam, yemwe ndi mngelo, kapena wali Isa binu Maryam, kapena kumapanga zimenezi mu dzina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Anthu amene wawa akumutenga Yesuyo kuti akawafikitsire kwa Allah subhanahu wa ta'ala zimene akupempha. Kapena amene apangira ayuda wali Uzairu amamutenganso kuti ndi wopambana kwambiri, ndipo amamupempha iyeyo kuti akawafikitsire kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ngakhale kuti iye adali mneneri. Tionanso kuti mu nthawi inoyi alipo asilamu amene akumapita kumanda a mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ndikumana ti ya Rasulallah, titengere izi ukatiperekere kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iweyo ndiwe amene olulungama kwambiri, iweyo mwakuti. Kapena ya Ali, madad, ya Husain. Alipo ndithu asilamu amene akumapanga zimenezi. Kapena ya Abdul Qadir Jiran, kumakapempha pamanda a Abdul Qadir Jiran. Kapena pamanda pa anthu amene ali matabi'in wa taba'a tabi'in, ndikumakawapempha iwo akuti akafikitse kwa Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Ndiye akuyankhula Ibn Taymiyyah rahimahullah mu Majmu' al-Fatawa kuti hadha liwi lilonena kuti wama na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, liu limeneli hadha qawl ndi qawlul mushrikin, ndi liu la anthu opembedza mafano. Kama taqulu lyahudu wan nasara, ngatinso mmene amayankhulira ayuda ndi akristo, nahnu na'budullah, kuti ifeyo timampembedza Allah, koma fahum yadhunnuna anna ibadatahu ma'a shirki bih ibada, ndi amaona ngati kuti ibada yawoyo imene amapangayo, imene amamphatikizira mmene momwe ndi Allah subhanahu wa ta'ala, akuti ndi ibada yokwanira. Koma wahum kadhibun fi hadha, chikhalirecho ndi anthu abodza pa zimenezi, ndi anthu onama madi mmene akuyankhulira Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa Allah sakufuna kuti inuyo pakati pomuyikepo wina, akufuna kuti inuyo mumpemphe Allah direct. Tifaka Allah subhanahu wa ta'ala mu sura 46 aya number 5 akuyankhula kuti waman adallu, kodi taonani ndi ndaninso osochera kwambiri, mimman, kuposa, yad'u min dunillahi, yemwe amapempha pambali pa Allah subhanahu wa ta'ala, man la yastajibu lahu, yemwe sanga muyankhe iyeyu ila yaumil qiyama, kufikira tsiku la chiweruzo. Wa hum an du'aihim ghafilun, komanso iye amene akumupemphayo pa madua awo amene akuchitawa
sakudziwa china chilichonse. Izakuyankhula ndi Allah yemwe adatilenga ife. Kuti taonani ndi ndani wosochera kuposa uyuyuyu. Kusonyeza kuti munthu amene akupempha anthu ena kapena akupempha zolengedwa za Allah kuti zikafikitse uthenga kwa Allah, munthu amene yuyu ali pa ad-dalal, ali pa kusochera kwenikweni. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala adamulangiza mtumiki mu sura Yunus, sura namba 10 aya 106, kunena kuti wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk. Usapemphe aliyense pambali pa Allah subhanahu wa ta'ala yemwe sangakuthandize komanso sangakupatse vuto lina lililonse. Fa in fa'alt, iwo kangochita zimenezo kumpempha amene kupita kumanda numaka apempha anthu akumandawo, fa innaka idhan mina dhalimin, basi iwe pamenepo udzakhala mu gulu la anthu odzipondereza amene achita shirki, amene adzilakwira woka, kudzilakwira kwakukulu kwenikweni. Ndiye tizindikire kuti sizili zotiyenera ife Asilamu kuti tidziwapempha anthu akufa, kuti tidzipempha dzuwa, kuti tidzika tizithumwa mchiunomo ndikumatifinya timene ndikumazipempha zithumwazo, kapena kuti ndikumakhala ndi china chake chomwe chidalira ndikumachipempha chimene chocho. Zimenezozo zikutitulutsa mu Chisilamu. Zimenezo zikutitulutsa mu Chisilamu. Chifukwa chani? Allah subhanahu wa ta'ala waika direct link between you and him. Ndiye tiyeni timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti atike mu gulu la akapolo amene amampempha iyeyo direct, amene samayika wasa'id bainahum wa baina Allah. Nikafika hapo ndikusiyeni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.